był długo wyczekiwany moment przez internautów z Górnego Śląska. Jeden z portali społecznościowych uruchomił nową funkcjonalność. Popularną stronę internetową można teraz przeglądać w Gwarze Śląskiej. Mieszkańcy Górnego Śląska mają swoje tradycje i kulturę. Obecnie na rynku powstają śląskie gadżety, takie jak mydło z węgla czy ubrania z napisami po śląsku. Teraz śląski akcent pojawił się również na Facebooku. Jako preferowany język każdy z użytkowników serwisu może ustawić sobie tak zwaną śląską gotkę. W marcu 2015 roku Martin Grabowski wpadł na taką ideę, co by po prostu zrobić śląski Facebook. Kontaktował się z Andrzejem Zynkerem, no i sprawa się zaczęła po prostu rozchodzić. Wielu ludzi miało swój wkład w stworzenie Facebooka po śląsku. Inicjatywa spotkała się z poparciem internautów. Martin stworzył stronę Śląski Facebook, stworzył wydarzenie na Facebooku. I na tym wydarzeniu był link wysyłający internautę do wysłania wniosku o stworzenie śląskiego Facebooka. W ciągu 3 tygodni użytkownicy Facebooka wysłali około 14 000 wniosków o dodanie śląskiego do listy języków. Pomysł i realizacja zrodziły się z potrzeby wielu ludzi. I ta potrzeba, którą ogół Ślązoków ma, żeby mogli się swoje wypowiedzieć po śląsku i dobrze zrozumieć hasła, które tam w tym Facebooku są. Śląski nadal nie został wpisany na listę języków regionalnych w Polsce. W tej sprawie od długiego czasu toczy się spór. Spór o podłożu polityczno-prawnym. Do tego jest potrzebna po prostu uchwała parlamentu, uchwała Sejmu, który do ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym wprowadziłby kolejny język regionalny, czyli śląski. Na Facebooku jednak śląski widnieje na liście języków i każdy z użytkowników może zmienić swoje ustawienia konta i sprawdzić, jak jego profil wygląda w takiej wersji językowej. Pewne jest to, że dzięki tej nowej funkcjonalności o Górnym Śląsku może zrobić się głośno w Polsce, jak i na całym świecie. Będziemy się mogli pochwalić, co my też są we świecie znani, bo jakby nie było, Facebook ma zasięg nie do Przymszy, nie? Ale na cały świat. Zamiast wysłać komuś zaczepkę, można swojego znajomego napasztować lub przesłać mu brief. Etnolekt śląski jest ciekawy dla wielu osób spoza naszego regionu i świadczy o bogatej historii i tradycji. Może Facebook po śląsku przyczyni się do tego, że niektórzy przychylniej spojrzą na ten region Polski i pomyślą o Śląsku przajatymu.